Hola, hoy les voy a enseñar cómo hacer un slime súper fácil. Con dos ingredientes. Con dos ingredientes. Jabón. Jabón y ujo. Hola, yo soy la que estoy grabando. ¿Se mostró un poco tu cara? ¿Te molesta? No. Ok. Primero tienes que echar el ujo. Poco ujo porque es tóxico. No importa. Tenemos que echar ujo. Pero poco, necesitamos más ujo luego. Y después echas el jabón acá. Depende del tamaño que tú quieras. Ay, se ve como si saliera el ujo por tu mano porque hay una pulsera que parece ujo. Ya. Y luego y de solo eso... con la cuchara hay que revolver. Y revolvemos y revolvemos. Y revolver, y revolver, y revolver, y revolver, y revolver. ¿Esto le debería quedar al tiro, Amanda? Sí, más o menos al tiro. Más o menos al tiro, pero si no sale al tiro, ¿qué pasa? Tenemos que echarle ¿qué? Más jabón, más agua, o sea, más agua, más ujo. ¿Qué hay que hacer? No, depende de si queda muy espeso hay que echarle más jabón y si queda más líquido ujo, porque Es la ley. La ley slimímica. Es la ley slimímica. ¿Existe la ley slimímica? No sé, pero ya la inventé, entonces sí existe. Luego hay que moldearla con la mano para que quede mejor, ¿no? Sí, mucho mejor. Así. Ahí está. Está quedando el slime. Oye, ya. ¡Ah! Al principio puede salir un poquito resbaloso. Así como así. Entonces, cada vez que así le hagan cosita con las manitos, Es muy pegajoso, se pega las manos en algún no mueble. se pega en las manos, más bien se resbala. Ay, a veces se pega un poquito. Y en un mueble se puede pegar por mucho tiempo, por la madera se puede pegar. No tanto. No tanto, Pero es más- que pero necesitan más bien- información. Amanda, necesitan más información. No se pega. Más bien sale un líquido. A ver, déjame intentarlo. Pásame Sale la- un líquido como este. A ver, Así luego de como- eso sale un líquido así. A ver, pásame un poco el slime, por favor. Ahí está. Así para sale. mostrarle un poquito a la cámara. Se estira mucho. Se estira bastante y es muy pegajoso, en serio. O sea, no es pegajoso, Más es como resbaloso. es muy resbaloso y te queda, después de tocarlo te queda así como un poquito de agua, que sería un poquito el jabón, ¿cierto? Luego hay que amasarlo un poco más para que quede así como tú quieras. Tiene que revolverlo un poco más, ¿cierto, Amanda? Sí, pero dura súper poquito. O sea, menos de 24 horas. Se seca súper rápido, pero con el líquido que queda en el recipiente lo puedes echar. Sí. Y listo. ¡Tarán! Queda súper bonito y es súper bueno. ¿Le pueden echar colorante, eso sí, cierto, Amanda? En dos opciones. Puedes echarle témpera del color que tú quieras. O sería de esta de los lápices cera. Ya, ¿y eso sirve para hacerlo así como para color? Sí. Más sirve la témpera. Más sirve la témpera así como para que quede más... Y si no, ¿No sirve el colorante alimentario? Sí, también sirve. Sí, también sirve, o sea, Y sirve tam- todo y tipo de también colorante. depende del color del jabón que uses. Por ejemplo, el jabón es morado, el slime te sale medio morado. En este caso amarillo te sale más amarillo. Pero en este caso el jabón era azul. No es ¿Cómo explicas eso? amarillo, es amarillo, o sea, mira. Ay, pero no la pegues a la cámara se va a enojar contigo. ¡Ña! ¡Me enojo! ¡Ña! Ok, eso es todo, espero que les haya gustado. Comenten si les salió o no. Espero que les haya gustado. Denle like. Y muchas gracias. Chaito. Suscríbanse. Bye bye. No tenemos redes sociales, ¿ok? Ok, no tenemos redes sociales porque este es nuestro primer video. Sí. Luego si quieren, Somos- si le dan no- like, noob. Somos muy noob. Somos muy nube en el tema de subir videos, entonces ojalá denle like. Sí, denle like o si no vamos a estar muy enojados con ustedes. Y la cámara igual. ¡Ña! Chaito. Chao, ya.